Cześć dziołchy i synki, cześć baby i hopy. Ja się mianuję Mateusz Sebastian, a to jest 4. odcinek Śląskiego podcastu. Dziś opowiadamy o czymś, co jest fest ważne dla każdego Ślązoka. O śląskich auzdrukach. Przy każdej godce 2 Ślązoków idzie wychytać masa śląskich auzdruków. To jest dla nas tako naturalną komunikacją. Auzdruki a powiadoczki są w naszej godce pierzyńsko ważne. Bo jeno z nimi umiemy akuratnie, a do porządku powiedzieć to wszystko, o co richtich się nam rozchodzi. Mamy ich masa. Są już pasowne i fez mądre, i je też poraszpetnych. Werci się jest pamiętać, co by nikiej nie wyglądać przy śląskich kamratach, oby żaba w giskanie. Tych auzdruków a powiadoczek narychtował jak na dzisiaj masa, ale za czym zaczniemy o nich rozprawiać, chciałbym przypomnieć, że ten śląski podcast i śląsko rozprawka na blogu są narychtowane z kuli nacjowego spisu wszechobecnego 2021, który zaczyna się za mniej jak miesiąc. To już pamiętajcie, od 1 kwietnia idzie się już dać spisać. Wszystkie detale znajdziecie jak zawdy na ślązoki.pl i na zajcie spis 2021 belekaj.eu. Prosimy pięknie. Jak zawsze na początku też wyboczcie mi larmo ze zadku, bo sąsiad coś ich tam sztrajchuje, aż ty zwierci. I jak Alojs się będzie odzywał, kaś we tle, to też musicie nam wyboczyć. Alojs se lubi pogodać, wiecie, że to jest śląski kocik. Bez tuż, nie nerwujcie się z kisz tego. Dobre, cisnemy z tymi auzdrukami. Z graczków przyjdą płaczki. To powiemy zaobyć do dziecków, co by dały pozór, jak już widzimy, że od nich szpas umie się skończyć ślimtaniem. Pewnikiem rojbry nie posłuchają, ale do swojego pokoju ciepnąć takim auzdrukiem einfach cza. Następne fuloż jak muloż. Umiemy powiedzieć tak, jak w to fanzoli głupoty, a ta od niego gotka się ani kupy nie czymie. Nie za fajnie tak godać, a już wcale kamratom, ale czasem cza. Dociepać idzie jeszcze na końcu fuloż jak muloż, a w zadniej kapsy ci Malta leci. Co mamy dalej? Wieszać nudle na uszy. Możemy czasem, jak mamy fest dobry powód, bo to einfach wciskanie komuś kitu, a cyganienie. Czasem idzie uwidzieć, jak młodzioki tak próbują przegodać swoich ojców, a myślą, że żaden tego nie widzi. Nudle są zawdy dobre, ale te, które wieszocie na uszy, dobre niky nie są. Zygor Ciwanski cisną. To je auzdruch, który powiemy temu, który zawdy przyłazi za nieskoro, bo ma einfach Zygor sztyjc przesztelowany. Lepiej dla wszystkich, keby se weker nasztelował, a godziny sprawdzą na akuratnym mobilnioku. Szpica to gotka. To je taki sztil godanio, przy któremu aż na skórze idzie wyczuć, że kiedyś chce drugiemu wciś pora jakiś jegieł. Sąsiadki mają z ocy tak se pogodać. To je tako współczesno, zimno wojna. Mimry z mamrami to je einfach byle co. Często na obiad, jak się muszę ważyć łodechciewo, to będą genau mimry z mamrami. Ja muszę powiedzieć ofyn, że do mnie to zawdy były zimioki z cwiblą i kiszka ku temu. Sorry. Gotka ku szkubaczce. To je godanie z belekim łobeleczym. Tako gotka dla samej gotki. Co zleci, ale za wiele cweku to nie mo. Idzie powiedzieć, że współczesnie, modernie powiedzielibyśmy, że nasza śląsko-gotka ku szkubaczce to jest taki small talk. Dalej. Moż czasu jak marasu. To powiemy kamratowi, który się fest stresuje, że nie zdąży na zolety, a przeca sztyjc mo czasu fol. Chyba że sztyjce nie wybiglował galot. W ten czas richtich przyjdzie za nieskoro, a od niego dziołcha będzie miała muki. Nie mieć wszystkich w doma, znaczy godać, a zachowywać się jak głupielok, albo smolić bez cweku. Idzie też powiedzieć być miechem piźniętym i to jednako to samo. Na takich ludzi, ale trzeba dać pozór. Godać komu dolacza. Godać komu dolacza idzie w ten czas, jak mamy coś ich ważnego do przekozania, a ta druga persona ma einfach w życiu, co my do niego domy, a nie woży se nos. Co by było nawrócka, to umiecie takiemu zaro powiedzieć, a to skocz mi na pukel, a zwyrtnąć się do niego zadkiem. Dobre, teraz wlazujemy we świat sportu.
Moż łoczy z knefli. Słuchać idzie co tydzień na futbalowych szpilplacach. Każdy szpil, kiedyś kibic tak endlich do Richtera ryknie. Na zicher. Śniegoje Richter hoby z kozi życi Reisentasza. Powie jeszcze jeden kibic do drugiego, jak ten hop ze piszczołką zaś gwiznie offside nie w tym czas, kiedy miał. Brać graczki, a ciś na swój plac. Umi na przykład dziołcha, jak jej synek powie coś ich szpetnego, co wielce miało być do szpasu. Trzeba tako po tym przepraszać, ale i tak jeszcze długo będzie ciepać afy. Tukej też idzie wyużyć auzdruku. Bułech głupi jak font kudeł. To jest jedna z opcji, co by babie się przyznać do swojej głupoty. Ty żejdzie lichy hoby suchowilio. Godają tak bez maś umy, jak się do nich przyłazi na byzu. Nie ma się co gorszyć, bo to jest taki od nich richtunek do folowania no z futrem. Co mamy dali? Dali mamy auzdruk nie być już zaś tako chwolno żyć. Szło usłuchać to pora razy w klasie za bajtla, jak się powiedziało jednemu a drugiemu kamratowi, że się dostało 4+, a jak oni dostawali w tym czas 3 na glejzach. Życie hobby stare galoty nie pasuje kaj indziej jak na szpilplacu. No dobre, idzie też czasem na dyskotece albo na placu, ale byle nie za fest. Grać łotytka szkloków. To jest auzdruk, ale do mnie fest ciężki, bo jeden powie, że grać łotytka szkloków się nie werci, a drugi, że ważny jest pas a wygrywanie. Podług mnie zagrać idzie, a bumbony są zawsze fajną nagrodą. Toż całki ten auzdruk nie ma do mnie cweku. Już lepiej pasuje polskie grać łoczopka śliwek, bo przeca flaumy tak szumne jak szkloki nie są, pra? Lepiej nosić jak się prosić. To jest bodaj najczęściej wygodowane zdanie bez nasze mutry. Przeca wszystko by my wyłonaczyli, no nie teraz, ale zaro, kapka nie skorzy. Jak czasem się nie chciało, to się udawało, że nie wiemy o co się rozchodzi. Wiecie, utra go do poodkurzej, poschraniej, a my go domy, ja nie wiem o co się rozchodzi. W ten czas słyszeliśmy klasyczne, ty, nie lej się żurym, ja? Aż chciałoby się powiedzieć, cizia nie witej, co by nam dali pokój, no ale tak godać starszym nie pasuje. Werci się spamiętać, że jak już kery godo, że moszkudły hoby pierun w rabarber czas, to znaczy, że trzeba by intlich podskoczyć do golocza. Bele se no nie dać zrobić, wiecie, glacy z forhangiem, nie? Co by żaden nie powiedział, że mocie muskle hoby żeniaty kopruch, to trzeba by roz za kiedy przynieść się na siłownia, albo chociaż pokopać we fuzbal. Pora pompek w doma to też nie ma nic głupiego. Mieć piosek w rękowach będzie tym, któremu się einfach nie chce robić. Na Śląsku takich za wiele nie traficie, nie? Ale keby tak posznupać kaj indziej, w to wy. Studenty często też robią cosik na ostatni dricker. Znaczy się jak już je chnet forbaj. Ale bezmaś w tym czas medykuje się najlepiej. To już na co to zmieniać? Nie pokopiecie w lelujach, jak powiecie, że wczoraj przyszliście do kościoła Farorza Seblic. Byle no godać, tak będziecie do tych, co śląskie auzdruki spokopią. Cudzoki mogą zacząć na was krzywo zozierać. No i tym seblykaniem Farorza kończymy dzisiaj ten śląski podcast. Liczę, że macie w zocy wszystkie te idee, jako komuś idzie odpowiedzieć, jako idzie akuratnie powiedzieć, co macie we łepach. To już podciepcie też gorolom, którzy godają, że śląski to jest einfach polska gwara, a nie śląskogotka, nie śląski język. Bo jak kiedy spokopi wszystkie te auzdruki i sztyc powie, że to jest po polsku, to ja nie wiem, albo jest tako chwolno żyć, albo einfach wieszą nudle na uszach. Dzięki piękne za dzisio. Pamiętajcie, za mniej jak miesiąc nacyjowy spis wszechobecny. Roztopierzejcie informacje o tym spisie. Dajcie znać kamratom, familii, że idzie deklarować narodowość śląsko i wyużywanie śląskiej gotki w chałupie. No i cóż, myślę, że będziemy się słyszeć zaś za tydzień. Tuż udanego weekendu, chowcie się i do zaś. Pyrsk!